Bím sé ag obair ar Oileán beag dar a bannam ina sir, agus chun bhfuil chuig in Oileán an mó taistil a úsáidim muid go minic ná bád. So aniu tá me chun tasbántíb chun is scáchráide corach a dhéanamh ag lína gréine. Tá me chun tosú aniu le an Ceann Louis, sé an Ceann Louis de Chara, agus tosíim sé picture i gcónaí le Ceann Louis. So tá muid chun marcáil amach an drona lóg an picture. So an céadród eile dhéanam muid ná, tá muid chun lína díreach tras an lenach a dhéanamh i gcóir bon na spéire. Tá glyn an seo agamsa, chun an green dhéanamh. Tá muid chun chur lehealach ar an lína agus le de circle a dhéanamh don green. Nis tá muid chun picture den corach a dhéanamh. Agus an céadród eile chaimid dhéanamh ná, tá muid daoine a chur isteach sa chorach. Agus inis déanamid línte beaga mar na maidí ráfa. Agus chuirmid bád beag eileiste an seo freisin, chuirmid hooker beag. Agus tá sé bhádí géanhain, tá 3 seolta ar an hooker. So tá muid réile paintanis, agus na dana tá muid a gúsáid aniu ná dearach, buí, gorum, dubh, agus bán. So tosámid le buí agus bán na measca, agus chuirmid an dá seo ar an green. De scúb níos mónis tá mé chun gorum áil, agus beag an bán, agus tá muid chun tosúir an spéir. Trasna, agus tá muid ag fágáil spás ar timpeall an grain mar ba muid a chur dahanna eile isteach an sin ar ball. Nis tá muid ag measca buí agus dearach chun óráiste níos dam a measca, mar tá mé chun an green a dhéanamh níos óráiste. Nis nach chuis sin go jazz. Agus inis tá muid chun bog a rá chun an airige a dhéanamh. So tá mé chun beag an dubh agus gorum úsáidin seo, as go mé isteach cho fada le bon na gréine. Is goma faoin na línte atá déint agin, mar feiceim muid iad tríd an féint ar ball. Agus inis tá dá gorum níos gille agin, agus tá muid chun é sin ógant isteach an seo, go muid a reiscatí, aráiste agus buí, agus sin lonran na gréine. So inis tá muid ré le dubh chun an scáchra den corach a dhéanamh. So feiceim muid an lína Ceann Louis fós tríd an paint, agus an taonrad caiimid dhéanamh nis ná é a lína isteach dubh. Agus ar nóí an hooker atá i bhádí géin, agus le beag an bán chuirmid na splasní beag isce, just faoin bád an sin. Agus inis meas gomid gorum doracha, gorum agus dubh, chun scála an bád a chur san airige. Agus just ag bun na spéire chun ag glanna sús gen lína jazz néta ag bun na spéire. So fág ar fed gen nóma dé leis an paint trimú, agus nuair tá sé tirim, tá sé réile gara amach, agus é a gramú ar chúlra jazz.